Mulai pakai meninggalkan begitu manusia pakai turun meninggalkan satu ada di pusatku. Kok baris menanti dia apalagi menanti ramu-ramu sekubang jati tapi tindak aku atas tubuh kurang badan tinggikan pusat direk tabang kasama tabang malite kairaman dari ini turun sama mak dari mana dari kata mana kan dia ngandari ke mana kan dicari mungkin saya seratus paham dan seruput sebelum kami sudah membaca dapat lakat yo kabulatan bagi iyo jual itu tak kurang mana kunci tak pun dalam tak pakai labuh dulu tidak masih maju kerja juga dapatkan tubuh tua yang satu bagi lagi kata mak yo lagi kata untuk kenaikan penghulu tiga perkara kamu membantu batang karan dan kaki dua ibu perilan kaki dua masih kaki dua bahagia hari sehari memang yo mati Rajin ka kambang baki tupak kata gak baik sirimbal betul tak bagi ini nama rajin ka tusara kali ka tupak kalau rahbana katanya mama maksud nak yo bayu hidupkan darah ini sekian sampai kuatan sampai pada ini Sampai ini Tuan Sebatang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Ketua Kerapatan Dat Nagari beserta jajaran pengurus Lillah Jemaah Hambon melalukan buah persambahan. Niniak mamak nan tujuh suku nang gadang basa batuah bapucuak cewang kalangi baurek pangkuah ke bumi Lillah Jemaah Hambon melalukan buah persambahan. Ini wali nagari Lillah Jemaah Hambon melalukan buah persambahannya. Angku-angku niniak mamak pelarasan alim ulama cadiak pandai bundo kanduang sarato dun sanak nambasamo Lillah Jemaah Hambon nak melalukan buah persambahan. Parupuak batang malapari pucuak sitako aka cambai. Sungguh pun ambo tagak badiri bukan tu ambo orang cadiak pandai. Pucuak sitako aka cambai pucuak limpato orang sakahan. Bukan tu ambo orang cadiak pandai limbago kato nan disambahkan. Si jorong manggali lambah babaju biludu gandum. Jiko tasorong ambo menyambah satu gawa beribu ampun. Mangko diurak selo diasak langkah dimulai kato. Selo diurak dengan niat di batin tersimpan tujuannya. Kato bermula dengan salam. Itulah sambah rajo-rajo. Seratus orang basa-basa. Rajo berdiri jorang gadang ibarat tubuh jo bayang-bayang. Basa berdiri jo pangulu ibarat api dengan asok. Imam berdiri dengan katib ibarat palito nendak namuh padam. Camin nendak namuh kabua. Manti berdiri jo balang ibarat sakin jo tajamnya. Itulah orang nan nampak jini. Kusui nang kam menyelesaikan. Karuah nang kam pajanya. Di kampung nan bompok. Di nagari nan babanja. Tasabui larih nan panjang. Cupak rang budi saniago. Indak kambo rantang panjang diambil sakiro ke pagunong. Ini Datuk Yang Sebatang, persambahan kembali kepada ini. Sambah menyambah dipulangkan kepada Allah, salawat jo salam dipuhunkan kepada Nabi. Sungguh pun kayaknya surang tampai ambo mengembalikan buah persambahan. Nak sarapik nyolah beliau ni mamak nambasamu. Indak ka dia tok dibilang gala jo salam saja dimuliakan. Kapatok pembilang gala salam lalu bakin rapik buah persambahan kembali kepada apalah nak menjadi buah persambahan dinyak ke baki hambo. Magak di hari nambah lalu. Malang nendak dapat ditulak. Mujuan ndak dapat berdariah. Lah berpulang ke rahmatullah. Orang tua kita, nenek mamak kita. Beliau inyak datuk gadang basah. Kok nan mati tentu Allah bakalang tanah. Nan ni duit bakalang buik. Basuo menurut kata gurindam adai. Kamalah jalan kabaliak. Ke rumah rajo di ruhun. Pulai nambah pangkai naik. Manusia nambah pangkai turun. Dipulai nambah pangkai naik. Meninggalkan rueh jo buku. Manusia nambah pangkai turun. Meninggalkan barih jo balabeh. Di barih manahan tiliak. Di balabeh manahan cubo. Salapah ampek pasandiang. Pakaian orang tua-tua. Mati gajah meninggalkan gadiang. Mati pangulu meninggalkan gala pusakonya. Ramo-ramo si kumbang jati kati endah pulang bakudo. Patah tumbuh hilang baganti namun pusako baik tujuh. Birik-birik tabang kasamak, tabang malinteh kailaman. Pusako dari nenek turun ke mamak, dari mamak turun ke kemanakan. Pihak nan dari mamak jo kemanakan. Dicari bana nan seukuran 100 paham jo nan sapai. Bayo-yo jo adi, batido-tido jo kako. Masuk barisan nambah ibu. Langkok sumando menyumando, kabe arik di pangulu. Dapatlah kato kebulatan. Buleklah boleh digolongkan. Picaklah boleh dilayangkan. Tak kurang makanan kunci. Tak pawi makanan lantak. Allah bapakai menuri adai. Kalau bajalan banan tuo. Dinan lurih injan menyimpang. Maju karajo desa pakai. Tumbuh tuah desa kato. Batiru ragi nan takambang. Iolah diragi nan takambang.
adai nan satimbang jo nagari, nan sapayuang sapataga, masuk ke dalam cupa adai, kanaikan pangulu nan tigo para karo. Sawatu membangki batang tarandam, kadua hidup bakarilahan, katigo mati batungkek budi. Ba akulah nang kini, ialah mati batungkek budi. Batang tarantang batitih, cupa tataga baisi limbago talatak batuang, adai badiri bapakai, lazim kato syarak, kawi kato adai, bana kato imamak tujuh suku. Supaya bana kato ni'mat tujuh suku, nak minta ambo payo patidokan, kabakeh balion ni'mamak nabasamo. Kandak yo nak babari, pinta yo nak bapalakuan, kaman tu lalunya nya batang. Sepanjang buah pasambannya nang katengah, Allah diadai nak bapakai, nyato cupak nang baisi. Tapi samantang pun baitu, supaya lenggang nak sayun rantak nak sadaram, ambo payo kan katonya nak datang basaba manantinya seketiko. Ambo kampe katonya nak kasaba. Inya datuk nana dua. Bisiklah sama terangannya, imbalah sama kelampauan nan kabuah barinyo, yo duduk na bayo tagak na baramuh nya. Sampainya Bana mualahnya. itulah menjadi bah yang kalau itu maka itu bisa kadang-kadang buat pelampauan buat barinyo. Duduk nak bayo tagak na baramuh kalau kamu mangko. Sebenarnya nya dua. Tak ada di itu bang panjang buat punya saya kata di bawah kata bayo nggak buat barinyo menantinya seperti. Ambo pakai supaya nantinya. Buat ke bawah kata bayo nya Kira-kiranya. Ini betul ya. Lainnya. Ini betul ya. Lainnya. Jadi sebentar cekonya menanti. Ambo mau kata bayo kedua muslim kedua. Iyalah. Tapi buat bari dari beliau terlantar kalau ambo mantap kalau kini. Rencana kerja. Nan japui nanya. Patano kini dulu. Kalau ni kini dulu. Lazim kata sarak lakawi. Lazim kata sarak lakawi kata adat. Labana katanya orang suku. Lalu lah kata beliau bawa barinya. Sampainya dua. Sampai ni. Do cakonya ambo nya sabakan muri adai nya bayukan kita pakai beliau ni mama di kerapatan. Pindah pek buah bari beliau tentang ke depannya nya mantap ke depan ambo. Nang kantanya dinya ke depan ambo serta kandak di beliau silang pangka ke jauh pokok. Deklah lazim kata syarat lah kawi kata dek lah bana kata nyaman tu suku lalu lah kata beliau kaman tu lalu banyak. Selana ni. Dek jepit nan japit lah lari nan juduk lah lari jepit tak bawa bang kita pernah kitanya. Itu berarti ni. Sagono tangkoreknya. Ancaknya. Nya datuk nan sabatang Lain. buah persambahan kembali kepakainya. Japui. Dari cakoi nya menanti menarik adat manawang menurut undang. Ambo payokan kato kabakeh beliau nenek mamak di Karapatan. Dia dapat buah jubari di beliau. Tanta ke depan ambo, mau manta ke depannya. Nang kantanya di ambo ke depannya, deklah lazim kato syarak. Allah kawi kato adai. Allah bana kato nikmat tujuh suku. Lalu lah kato beliau itu nang kelaluannya nya. Sampai ni betul. Bana maulahnya betang. Inyon dengan cakui ingat aku mana mau budak undang mana ini memperolehkan satu ke ini ada begini mana semua kamu. Iyalah nya. Tapi buah bari di bawah dalam tapak yang tu yang ini bukti dalam tapak yang tu. Iyalah nya. Ulah kalau ini bukti dalam tapak yang lah lazim kata syarat kawi kata ada lapan ada di mana. Lalu lah kata dia kan betuanan. Sebenarnya nya betang. Lain yang lagi juga yang lain yang dia kata bawa begitu. Kita bawa tehnya. Kembali ke sana. Entahnya.